リ、ゼロから始める異世界生活、偽りの応戦候補。 Hi guys, welcome back to my channel. I'm Jolly Summer. Today we're going to continue playing ReZero. 行くのかしら。オートをぶらつくのはいいけど、目的なくってのも良くないよな。成果を上げようとするなら、目標はちゃんと立てるべきだと思います。とはいえ、時間の問題もありますから。どこまでやれるかというと、他の候補者の人を当たるか、もしくはもっと攻撃的にゴルフの行方を追ってみるとかか。スバル君、あまり危ないことは。分かってる。やれたらって思うけど、それは完全に理想論の話だしな。Finding his hideout and reporting it to Reinhardt would be about all I can do in this situation. さて、そうなると。レム、どうかしたか？いえ、スバル君。通りの向こうが気になって。通りの？って、おお、泣いてる女の子と。あ、あれは猿？ I'm left dumbfounded by what I see. In all the loops up until now, I've never seen that guy.If the attack on Nieffel's Highway didn't happen. Subaru君のお知り合いの方ですか？説明が難しい関係だ。けど、悪い奴らじゃないよ。Took him like 5 years to get some screen time. そうですか。では、あれは誘拐の現場ではなく。多分違う意図があるんだと。とりあえず話を聞いてみるか。はい。Wow, I got him run away so we can walk there. A crying girl, maybe Salem knows what's going on. Okay, and we learned we have to talk to all the NPCs to get whatever hints. 商人には情報通が多い。知りたいことがあったら、商人に話を聞いてみるといいかもしれない。この前、迷子になった娘も、情報通の商人たちのおかげで。There's some woman. なんだかちょっと喉が渇いちゃったわ。Me too. What is this? Looks like there's a stall selling those drinks that have become popular lately. Guess I'll buy one. I'm thirsty anyway. Did I get one? Give me the item. I already bought a drink here. この飲み物もらってもいいの? Wait, I gave her the drink. あなた、気が利くわね。A side quest. 私の知り合いにあなたに協力するよう伝えておいてあげる。Excuse me, woman. The shop is right in front of you. 腕力では男性には負けるけど。噂好きの女性たちの情報網は侮らない方がいいわよ。知りたい情報があったら、まずは女性に聞いてみるべきだわ。OK。いい？ Anything else? 知りたいことが。OK。Now we talk to Rim, and first we say hi to Chibi Subaru. Look at his head! Look at his head! What the heck? Subaru君、あちらの方がどうやらおこま。そうだな。声をかけてみよう。それにしてもおしゃべりは苦手みたいですが。Oh, he's child friendly. Okay. Now we got all the information. よー、ちょっといいかい？おーおー、絵に描いたような困った場面だな。この子なんだけど、まさかあんたの子ってわけじゃないよな。違う。迷子だ。迷子ですか、やっぱり。Salem shakes his head. I notice he's holding some round candies in his hand. It seems he found this child and wanted to give her some candy to get her mind off being lost. His poor communication skills probably backfired on him. けど、甘いものって戦法は悪くない。よっしゃ、ここは俺に任せてくれ。そこの子、大丈夫か？このお兄ちゃんは悪い人じゃないぜ。これは強敵。確かにちょっとこわもてのお兄ちゃんだが。I think he means you. 違うの。新しいお兄ちゃんの目が怖い。って俺かよ。くそ地味に傷つくぜ。Unlike me, when I make self-depreciating jokes, it's more depressing coming from an innocent child because it sounds more sincere. M、ダメだった。選手交代頼めるか。わかりました。ここはレムにお任せください。いいですか？よく聞いてください。エルマル君の目はとても可愛いです。怖いだなんてとんでもありません。ちょっとレムさん。こ
めんなさい、思わず本気になってしまいました。だよね、びっくりした。魔獣相手にした時ばりだったぞ。 You guys still think Bram is better than Emilia? Someone managed to calm Rem down, but he didn't act like I thought he would in this situation. これもレムの心中を読み切れなかった俺のミス。いや、これ俺のせいか。 To be honest, I don't know if I can accept that reason. The more important issue at hand, however. いかん、泣き方が怪獣っぽくなってきた。だが俺たちは。おそらく。レムではもう逆効果かと。Between my eyes, Salem's lack of people skills and Rem being fanatical like a demon, we stand no chance against this girl. At this rate, this little girl will get the best of us. さっきから黙っておとなしくしてたら。Just failed. あんたたちは揃いも揃って一体何をやってるだわさ。Oh. Oh. まったく任せてたらこれなのにさ。本当にすっとこどっこいづらいか。お前は、あ、いや、気持ちはわかるけども。Puka surprised me suddenly appearing like that, but a bad feeling washes over me. If I recall correctly, when Emilia and I were walking around the royal capital before, Puka said it's not normal for spirits to be out and about like this. I don't really think about it when Puka is around, but with spirits being high-class entities, even your run-of-the-mill hoodlum would get scared and turn tail.That means this girl will surely even get even more scared, and of course she's not gonna get scared. Nanda wasa, so nani jitto atai o mite. Kawaii. Ari? Kawaii! Oni-chan, kono ko wa? Puka. Puka's attitude completely changes. Once Salem tells her Puka's name, he holds out his hand to offer some candy.The girl looks surprised for a moment, but quickly smiles and accepts it. Arigato, Oni-chan! Yari, sore de ii no yo sa. Mattoku tomari bakkari shite. The girl smiles in front of Salem and Puka. It's fine to relax with such a heartwarming scene every once in a while, but... Ore tachi no yakume tte... Subaru-kun wa ganbatte kurete imashita. Demo wa rippa da to omoimasu yo. Arigato na.Rem's use of praise seems to be somewhat hollow this time. そんなわけで、見事にプーカさんの活躍で無事に女の子をなだめられたわけですが。ちょっとあんた、いい加減に話しなさい、プーカちゃん。モフモフ、かわいい。もう聞き分けのない。ちょっとサルム、あんたからも言ってやんなさい。好きなだけ。遊べ。ちょっと、はーい、お兄ちゃん話がわかる。厳禁な子だな。もう好きにするだわさ。それで、あんたたちは何なのよさ。スバル君とレムはサルム様やこちらの女の子が困っている様子で。見てられなくて手を貸しに来たってわけ。まあ結果は伴わなかったんだが。その息だけは買おうとするだわさ。さ。用が済んだんならあんたたちはこれで。おいおい待てよ、まだ用事は済んでねえって。この子の親探さなきゃだろ。ああ、だったら俺たちも役に立つはずだ。女の子を泣き止ませるのは失敗したが、人探しなら人海戦術だぜ。確かに人手が多い方が助かるでしょうけど、なんでそこまでしてくれるのよさ。この子とあんたたちじゃ何の関係もないはずでしょ。それはそっちだって同じだろう。俺がこの子の親探しを手伝う理由は、それはズバリ1日1膳だ。とても立派な心がけだと思います。でもは感服しました。それにスバル君は困った人は見過ごせない優しい性格なんです。はあ、難儀な性格してるだわさ。手伝ってもらった方がいい？まあそりゃそうね。悪気はないみたいだし、あたいも賛成だわさ。その男の子はともかく、こっちの女の子は頼りになりそうだし。ぬぬぬぬ、侮られてる。頑張ってね、目つきの悪いお兄ちゃん。
私が応援しています。さっきからすげえ他人事だな。君当事者だよね。でもこのぐらい落ち着いてくれていた方が安心して人探しできますよ。まあそりゃ確かにそうか。よっしゃ、気を取り直して頑張ろう。つうわけで改めてよろしく。俺の名前は夏木スバルだ。そんでこっちはデムと申します。ご迷惑にならないよう頑張りますのでよろしくお願いしますね。はいはい、わかったのよさ。あたいはポーカ、見ての通り精霊だわさ。でこっちがあたいの契約者サルブ、よろしく頼む。 Wow, that took a while for him to say。 よし、とにかくさっさとミッションを完了してこの子を安心させてやろうぜ。 Nice to meet you。 じゃあ出発。君が降臨するんだ。 And so, along with our chance encounter with Salim, our search for the lost girl's parents begins. Imagine talking to the woman because of gossiping. Oh my god, this is really now a mission?お兄ちゃんたちは本当にお母さんとお父さんを探してくれるの？ああ、もちろんだ。安心するだわさ。あたいたちが見つけてあげるのよさ。うん、よかった。ということで、サルム、プーカ、レム、どうやってこの子の両親を探すかだけど。そうね。相当声は言っていないと思うから、この近くを集中的に探すのがいいと思うのよさ。レムもそう思います。この周辺にいる可能性が高いです。サルムはどう思う？やっぱこの近くにいるで OK？ 自分は決めつけることには反対だ。この子を探していると仮定すると距離が離れてしまっている可能性もある。確かにな。この子を探しながらどんどん遠ざかっちまうなんてのはありがちなパターンだ。てサルムが喋った。サルムだって喋れるのよさ。無口なだけだわさ。いや、ちょっと長めのセリフだったんで正直驚いちまったんだよ。しかもすげえ真っ当なこと言ったし。なんなのよさ、サルムは常識人よ。あんたの中のサルムの評価は大幅に変えるべきだわさ。へいへい、サルムは子供好きで常識人と、あとちゃんと喋れる。よし、アップデート完了したぜ。他に修正が必要な点はねえか？サルムはくだらないおしゃべりには付き合わないだわさ。くだらないって言われた。俺サルムのこともっと知りたいだけなのに。でもなのよさ、やっぱりサルムが言う通りこの子を探して遠くへ行ってしまってる可能性はあるだわさ。言われてみればそうですね。今この近くにいるとは限りません。ああ、距離が離れてしまっている可能性は排除するべきじゃない。もしもし、俺を置いてけぼりで話が進んでるみたいだけど、俺の意見も聞いてもらっていいですか？なんなのよさ、あんたは話の腰を折るからあんまり聞きたくないだわさ。でもはスバル君の意見とても聞きたいです。はあ、あんたはスバルに甘いだわさ。だからこんな子になるのよさ。さっきから俺にだけ当たり強くない？俺どっちかってといい子だよ。この目つきのせいで悪い子判定されがちだけど。また脱線。叱られるスバル君も可愛いです。もうなんなの、話が進まないのよさ。意見があるならとっとと言うだわさ。それじゃあお許しが出たところで。Turning point。 は？さてどうする？I forgot. Huh? Let's just pick everyone. レムやプーカが言ったみたいにこの近くにいる可能性が高い気がする。でもサルムが言ったみたいに遠くにいる可能性も否定できねえと思う。だから的は絞らずにこの周囲も広範囲も両方ちゃんと捜索するべきなんじゃねえかな。幸い人手はあるんだ。この周囲をレムが重点的に探して広範囲をサルムが探すみたいに手分けすればよくね。さすがスバル君です。手分けしてこの周囲も広範囲も両方捜索しましょう。確かにそうだわさ。それじゃあサルム、広範囲の捜索をお願いするだわさ。ああ、分かった。メイドの子はこの周囲を重点的に捜索。いいわね。わかりました。
Wait, is it like another searching one, like in the castle? In the mansion, I guess? ここは俺が仕切るはずじゃあ。あんたは仕切り役失格だわさ。あたいが仕切らせてもらうのよさ。確かにプーカの方が向いてる。いよいよ、俺だっていい感じで仕切れるよ。まれに話は脱線するかもしれないけども。まれに。いやほら、多少の脱線はコミュニケーションの一環ってか、和気あいあいとしたチーム作りのためっつうか。ごめん。あんたの言っている意味がわからないのよさ。とにかくここはあたいが仕切った方が話が早いだわさ。あんたには悪いけどこのまま行かせてもらうのよさ。さてサルモとメイドのこの捜索範囲が決まったところで他に決めた方がいいことはない？意見があれば言ってほしいだわさ。はーいはーい、俺意見あります。仕切り役をあたいに奪われて存在感を示したいのはわかるけど、あんたがちゃんとした意見を言うのが心配なのよさ。失礼な、ちゃんとした意見言うから聞いてもらってオッケー。なんなのよさ、早く言うだわさ。聞き込みだ聞き込み、捜査の基本は聞き込みなんだよ。捜査ってね、いつからあたいたちは捜査なんてすることになったのよさ。あの子の両親を探してあげるだわさ。捜査なんて別にしないのよさ。捜査でも人探しでも聞き込みは大切だろ。目撃者がいるかもしれねえんだし。確かにあの子を探すご両親を目撃した方はいるかもしれません。さすがスバル君、目撃者の方からお話を伺えれば発見が早くなるかもしれませんね。だろう、聞き込みは大事だぜ。いいだわさ、聞き込みに力を入れるってことには反対しないのよさ。でもこの辺にはたくさんの人がいるだわさ。一人一人に聞いていたら日が暮れてしまうのよさ。聞き込みをするにしても相手は絞った方が効率的だわさ。まあそりゃそうだな、一人一人に聞くなんて現実的じゃねえし。でどうするのよさ、どんな相手を中心に聞き込みをするか意識合わせをさせてほしいだわさ。Turning point。Focus on talking to women. 俺の考えは。I feel like the women will know most about like parents and children. Even if the merchants help ones.女性を中心に聞き込みした方がいいんじゃねえかな。女性を中心にですか。女性から話を聞いて一体どうするつもりなんだろうさ。いやいや、下心とかがあるわけじゃないから。ほら、女性の情報網ってすごいって言うじゃん。噂話に敏感っていうか、女性の方がいろんな情報を知ってるんじゃないかな。そうね、男なんかよりも女性の方がいろいろ知っている可能性は高いだわさ。だろう、だから女性を中心に聞き込みをした方がいいと思うんだよ。そういうことなら、それじゃあ女性を中心に聞き込みをするってことでサルムもいいわね。ああ、分かった。ところでプーカ、お前たちはどこに待機するつもりだ？そうだわさ、あたいはこの子と一緒にいてあげるのよさ。はーい、プーカちゃんが一緒なら楽しそう。ムフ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 。ちょっと触りすぎなのよさ。もう少し扱いを。I'm surprised the child doesn't have like art. で話は、like the most random people have artwork. できれば両親が見つけやすいようにある程度人目につく場所で待っていてくれた方が助かる。それはそうね。できるだけ目立つ場所で待った方が良さそうだわさ。でしたら噴水の前なんかどうですか？遠くからでも目につきます。よし、二人が待機する場所は広場の噴水前にしよう。分かったのよさ、噴水の前でこの子と待たせてもらうだわさ。よし、いよいよ捜索開始だ。サルム、レム、打ち合わせ通りよろしく頼むな。はい、わかりました。 Let's go to the mission。Get a certain amount of information about the lost girl's parents. Decide how to explore and ask around. Share information once interest gathered.
Stalin has something that children like. Candy? For this mission, the objective is to work with the allies to find information related to the girl's parents. The girl will cry out as she slept around. Her mood will worsen gradually, so be sure to keep an eye out for proceeding with the mission. Based on the results of the briefing, you can ask around on your own or think about the girl to progress toward clearing the mission. Okay, where are people? Did I have to talk to the girl first? この辺を迷子の女の子を探す両親が通らなかった。ああ、通った通った。迷子の子を探しながら通り過ぎていったよ。あれからそんなに時間は経ってないはずだ。よっしゃー、サンキュー。ここからそう遠くへは行ってないよな。ああ、おそらくな。で、念のためなんだけど、もしまたその両親を見かけたら、女の子は広場の噴水前だって伝えてくれ。わかった。広場の噴水前だな。もしまた見かけたら、そう伝えさせてもらうよ。Maybe they went back in that alley? What if the parents are dead? ちょっと悪い。迷子の女の子を探す両親について知ってることはねえか？迷子の女の子を探す両親ね。多分あの夫婦のことかな？その子の両親を見かけたのか？ああ、さっき見たぜ。あれからそんなに経ってねえと思う。サンキュー、助かったよ。なあ、あと、もしまた見かけたらだけど、女の子は広場の噴水前だって伝えてもらえると助かる。わかった。もし見かけたら、そう伝えとくよ。Ram, are you even talking to the merchant? Well, that's a moment. ちょっといいか？迷子になった女の子を探してる夫婦を見かけなかったか？ I guess they only talked to the woman. ついさっき見たぜ。情報提供感謝だ。あと、もしまた見かけたらだけど。Oh my god, they must be like super cool. It's this night. 前だって伝えてもらえると助かる。わかったよ。もし見かけたら、yell and be like, I lost that child. その代わりって言っちゃなんだが、何か入り用があったら、俺のことを雇ってくれよな。ちょっとお話いいですか？実は迷子になった女の子の両親を探してまして。迷子になった女の子のご両親を？はい、早く見つけてあげたいのですが、なかなか情報がなくて。それだったら、だいぶ前だけど迷子のお子さんを探す夫婦を見かけたわよ。本当ですか？迷子だなんてかわいそうに。はい、少しでも早く見つけられるよ。あと、もしまたその両親。わかったわ。Yeah, let's skip this a bit. I'm not gonna talk to everyone and hear. Oh, I saw them just now, but I don't know where they went. 小さな女の子。ああ、それどれぐらい前だ？結構前だったかな。なるほど。Quite a while ago. あと、もしまた。わかった。So I think I'm going to the wrong direction now.But for the sake of game, let's talk to everyone. あら、ちょうどよかったわ。本当ですか？あ、she already had a room. ぜひ教えてください。この近くで迷子になったお子さん。若い夫、まだ小さな女の子。それならよかったわ。うん。ありがとうございます。あと、もしその広場の噴水前ね。Girl, spread the rumor.Okay, let's maybe talk to the others. So, what is there? No! Yeah, stop crying. そういや、小さな子を必死に探す情報の提供か。あと、もしまた両親。わかった。Yeah, we get it. Yeah, I should go to the girl probably. But the girl's so happy. It's like a map. I
think I need to meet the others. Oh, there it's room. Okay, let's go to room. だいぶ前情報あとわかったどこなんだろうどこなんだろうレムどうだ新しい情報があれば教えてほしいはいスバル君少し前らしいですがなるほどってことはそうですねはあ、But they all have the nearby おいやちょっと今日迷子になったおあーそれならついさそんあとな兄弟分かったよどこなんだろう Where is Salem? It's like a map No I don't see a map I need to find Salem I need to share information How am I gonna find himOh wait, it overloads. Never mind. I don't have to find him in some pages. いい子で待ってたかな？もちろんだよ。私、いい子で待ってたよ。寂しくねえか？ちょっと寂しいけど、ブカちゃんが一緒だから大丈夫。お兄ちゃんたち、早く見つけられるように頑張るから、そのままいい子で頼むな。うん、わかった。寂しくても我慢する。ブカもこの子を頼む。任せるわよさ。あんたは創作に集中するだわさ。ああ、そうさせてもらう。どこなんだろう。Like, are there no guards or anything? I think. It's been a while since I started looking. Both getting information. Exchange. Now, where is Salem? I think I went this way.Talk to this guy. ところでなんだけど。いや、他には。I talked to him. どこなんだろう。どこなんだろう。I'm missing something. サルム、捜索は進展した？あ、向こうの路地で両親を見かけたとき。そりゃ、よし。今までの情報を総合。I've already let people know about the girl waiting for her parents in front of the mountain. Maybe she'll head back for now.Let me guess the parents are there now. お前らも少しあの子のことが気になって自分もだパンパンだいぶうろついたけどこれだけ人の数が多いとでもどんなに人がいっぱいいてもお父さんとお母さんは一人ずつだから尊いよねこの子本当に俺たちの助けいるスバル君いけませんよ進展がなくて焦ってしまう気持ちもわかりますがこの子はこんなに不安そうなんですから不安そうかな結構余裕あるように見えんなんどうしたのよさサルム言いたいことがあるならお母さんお父さんよかったすごく探したのよ Even the parents think about 心配してたんだぞ本当にあのねあのお兄ちゃんたちがお手伝いしてくれたの Like, considering how much this game costs, there really isn't a lot of, like, art. Like, they spend it all on the life to do. 娘がお世話になってありがとうございました。なんてお礼を言ったらいいか。本当にもう二度と会えないかもと。そこまで思い詰めてたのか。いや、それなら手伝えてよかったよ。俺たちもほっとした。ああぜひ何かお礼をさせてください。そちらの目つきの悪い方も。親子揃って俺を別枠扱いする。俺もこのメンツの一員だよ。落ち着いてください、スバル君。きっと緊張が緩んで、普段よりも舌が滑っているだけですよ。そうか？本当に？この親にしてこの子ありって感じしない？にしししし。にしして。Girls. やれやれ。やれやれ。あの子、無事にご両親が見つかって本当に良かったですね。だな。まあ大事にならなくてよかったよ。それにしても、あんたたちもお人よしだわさ。あんなにいろいろ言われてたのに、結局お礼も受け取らないなんてね。先にあの子を見つけてたのはそっちだろそのお前らが受け取らないって言ってんのに
俺がありがたくってわけにいかねえよ。もともと礼が欲しかったわけじゃないしな。はい、その通りです。もしもあのご両親に感謝どころか罵倒されていても、スバル君は気にしません。待てさすがに傷つく、うん、ごめん、お礼はいらないって言ったけど、お礼の言葉は欲しいかな。あんたたちって変な子たちね。うん、ん、これあの子にやってたお菓子か。もらっちゃっていいの。もらってやんなさいな。サルムも手伝ってもらってあんたたちに感謝してるのよさ。おお、そうか、んじゃあまあ遠慮なく。デモにもいただけるんですか。ありがたく頂戴いたします。スバル君、嬉しいですね。そうだな、まあ、あの女の子の笑顔と甘いお菓子、報酬にはこれで十分ってとこだ。そうか。まだいただけるんですか。ありがとうございます。ああ、いや待ってたんだよ。レムだけ追加、俺の分は。あんたが報酬は十分って言ったから、サルムがそれを真に受けただけだわさ。見ればわかる通り、サルムは人間関係が下手くそなのよさ。かといって俺ももっとお菓子欲しいですっていうのはなんか変な気分。スバル君、とっても美味しいですよ。マイペース。もうこうなりゃ俺も美味しくいただいて、その食レポで次なるお菓子も引き出してやる。うめえ。口の中でホロホロっと溶けてクリーミーな甘みが舌の上を踊ってる。嘘臭い感想なのにさ。嘘じゃねえよ、本気だよ。でも食レポしようとするあまり聞いたことのある表現をしてしまいました。そのことは深くお詫びいたします。レムはとても良かったと思います。なので2つ目もいただきます。結局俺の味方はレムだけか。お、あんまりあんたが哀れだから、サルムからのお恵みなのよさ。すげー、もらいづらいやつ。もらうけど、食べるけど、むしゃぼるように食べるわね。あー、くったくった。それにしても、なんでまたお菓子なんて持ち歩いてんだ。自分の小腹が空いた時よ。それとも風花の餌。失礼極まりないやつなのよさ。あたいは精霊なんだから、餌なんて必要ないわよ。正確には精霊は契約者の方からマナを供給されているので大丈夫なんですよ。へえ、それってエミリアタンとパックも同じなのかな。そのはずですね。パック？いけません、スバル君。迷子の子のご両親を探すためにすっかり失念してしまいました。 She's gonna like recognize the name. しまった。Once Trent pens it out, it doesn't hit me right away, but we were planning on meeting Emilia and the others today after we did our own little investigative work. But since searching for the girl's parent ate up a bunch of our time, it only just now hits me that it's past our agreed meet-up time. 今からでも間に合うかな。レム、ラムになんか変な反応は。姉様との共感覚では何も。道中平穏無事に過ごされているか、わけあって屋敷を出発できていないか。何にせよ急いで確かめねえと。何、急に随分と慌ただしいじゃないのさ。ああ、こっちの都合で悪い。本当ならもっとお前らと交友を深めたいとこなんだが、またの機会にがっつり話そうぜ。サルム、プーカ、今日は助かった。慌ただしくて申し訳ありませんが、この場は失礼させていただきます。サルム様、おいしいお菓子をありがとうございました。まったく落ち着かないことだわさ。借りだ。お、ああ、はいはい、通訳するのよさ。ソルムはさっきのこの親探し説だから、これは借りなのよさ。なんかあったらあたいたちに頼りなさい。そいつは心強いな。あ、きっと頼らせてもらうよ。それじゃあまたな。それじゃ。しかし失敗した。くそ、親探ししてる場合じゃなかったな。ではあの子を放置してエミリア様を迎えに行けばよかったですか。そうじゃねえけどさ。冗談ですよ、スバル君はそんなことはしません。
I'm so glad Ram thinks of so highly of me, but the situation we're in isn't so black and white. Concerning the timing of Emilia's arrival at the royal capital, if my prediction is correct, then Emilia will be attacked by the bandits on her way there. That's right, those dust bandits. Although they don't pose that much of a threat. With Emilia and Puck fending them off, and even Rosa at their side, it'd be stupid for worrying. I'd be stupid for worrying about them, but that means... Emilia's renown for defeating the dust bandits will spread, and it'd be bad if the witch cult makes their parents. That's one thing I can't let happen, no matter what it takes.戻ったのね、バルス。え?間抜けな顔ね。王都で遊びほうけていたのかもしれないけど、もっと自分の品性を気にしなさい。バルスみたいなのでも、ロズワル様の使用人なのよ。にもかかわらず、その面構え。だって早々に辛辣だな、姉様。って、お前ラム?姉様、もうついていらしたんですね。ええ、ちょっと前にね、宿で出迎えがなかったものだから、ごめんなさい、姉様。少し用事があったので。いいのよレム、ほら抱きしめさせてちょうだい。はい。うわしの姉妹より、はともかく間に合わなかったってのかな。じゃあもしかして。いやスバル君、私ならちゃんと来ているとも。心配ご無用だよ。だお前の心配はしてねえよ。違うから来てると思ってたから。スバル、そのラブリーチャーミーな声は、あ、エミリアタンと何言ってるのかわかんない。てわけで、いつものメンツがオートで大集合っと。ま、そういうわけだね。ビティがいないのだけが残念かな。そうだな。いっそベアコも連れてきたらよかったんじゃねえか。泥棒が屋敷に上がり込んできて、それをベアコが罠を駆使して撃退するクリスマス映画みたいになっちまうぜ。クリスマスはわからないけど、でもお屋敷のことなら大丈夫よ。アーラム村の人たちにお願いしてお留守番してもらってるから。あとはベアトリス様が感触を起こされないことを期待するしかないわね。I feel like Emilia got as much screen time as Salom. If you think about it, she's like the lead, but all we're just hanging out with Rem. まあ、基本的には書庫へこもって。いえ、引きこもっていらっしゃるから、出くわす心配もないでしょうけど。なんで言い直したの？引きこもっての方が印象悪いよ。ともあれご苦労だったね、二人とも。君たちが状況を知らせてくれたおかげで、こちらも遅れを取らずに済んだ。エミリア様にはご負担をおかけしたが、何分迅速に動く必要があったのでね。でね、そんなの気にしないで。だって私にとっても人事じゃないもの。それにレムの手紙を見て驚いちゃった。6人目が現れただけじゃなくて、応戦候補者の中にあの時の子がいるって。The one Emilia is referring to is Fel, someone she is very familiar with. Fel had stolen Emilia's dragon insignia in the royal capital, and my struggle in getting it back was the backstory of how I met Emilia. そう考えると、あいつは俺とエミリアタンを引き合わせてくれたキューピッドなのか。あの子に俺？なんかそれってすごく変じゃない？ Emilia tilts her head, her brows furrowed in curiosity.But there's something I need to ask instead of focusing on her cute expression. So, 時にエミリアタン、屋敷からここに来るまでの間で何か変わったこととかなかった？変わったこと？それって例えば？それはそのなんだ。例えば来る途中で盗賊団を退治したとか、いじめられてる行商人を助けたとかさ。ん？変な例えだけど、そんなことなかったわよ。本当に？スバルが何を疑ってるのかわからないけど、何事もなくて穏やかな道のりだったよ。退屈すぎて僕なんてすぐ昼寝しちゃったしね。穏やかで何事もない。 Hearing that from Emilia and Puck puts my mind at ease, though it's still surprising. It'd been wondering what would happen if we didn't cross paths, but it seems the dust bandits attack shifted.
I didn't know how related that is to us finding the spy at the mansion, but... うっかり盗賊団を倒して、エミリアタンのかっこかわいさが周囲に知られたら大変なことになるとこだった。はあ、バルスの寝言はさておき。レム、詳しく説明してちょうだい。はい、姉様。手紙でもお知らせしました通り、昨日応戦が延期された原因の説明会が開催されました。そこで明らかになったのが、本来なら5名で始まるはずの応戦に6人の候補者が存在する事実です。竜歴石の記述に逆らい6人の候補者と、いやー、王城の方々の混乱が目に浮かぶねー。何せ竜歴石は王国の歴史の要、先んじて王国の窮地を明示してくれる竜歴石に王国は頼りっぱなしだったからさ。実際城の人たちも大わらわって感じだ。慌てて応戦の延期を通達したのもそういう焦りの表れだろう。 But it seems like that isn't the only goal the Council of Wise Men had. 大方、こちらの反応を見るのが目的でしょう。応戦の延期と聞いて平然としていたら、延期の原因を知っているということだもの。その理由が偽物の候補者であるのか、城の重要機密をうっかり漏らした粗忽者がいるのか、偽物か間抜け、どちらかは釣れる鵜のいい賭けよ。さすが姉様。でも偽物は分からなかった。それが昨日の説明会の結論でしょ。昨日で全部分かってたんなら私たちを慌てて呼び出す必要もないはずだし。はい、結果として昨日の時点で怪しい素振りを見せた方はいませんでした。レムとスバル君は各候補者の方々と直々にお話しさせていただいて、どなたが偽物か見極めようともしました。さすがレムね、迅速な行動でラムの鼻が高いわ。全部スバル君の提案なんですよ。褒めて損をしたわ。素直に褒めろよ。損してないよ。誰が出してもいい案はいい案。Rem scoffs at me, her eyes filled with contempt. 続けて。はい。ですので、スバル君とレムで応戦候補者の方々のお話を伺いました。ただ、どなたが偽物なのかまでは。ま、仕方がないだろうね。だろう、ね。その答えがすぐにわかるぐらいなら、初めから偽物なんて出さないはずだよ。そうなんだよな。それに話した感じだと、他の候補者も怪しいって感じじゃなくてさ。裏切り者。結論が早いし間違ってる。でも誰も疑いたくないのは本当よね。みんな仲良くできたらいいんだけど。リアが優しいのは僕も親として誇らしいよ。5人のところに6人目がいるんだから、絶対にその中の誰かは偽物なんだしね。言いづらいことをズバッと言う猫だな。誰かがやんなきゃいけないことだしね。 Buck's casual way of saying things make things seem less serious than they are. But it's just like he said, we can't keep sticking our heads in the ground. まだ話しておくことがあるでしょ。姉様？鈍いわね。手紙にあった応戦を妨害する輩よ。聞いた話だと、他の陣営の人間と協力しレムが撃退したそうじゃないか。そう、襲われたって書いてあって本当に心配したのよ。怪我はなかったってレムは手紙で教えてくれたけど。教えてくれたけど。ほら、スバルってすぐに無茶するでしょ。だからレムにも痛いのとか隠してるんじゃないかって思って。俺そんなに信用ない？こっちじゃかなり真面目にやってたってな、レム。はい、それに怪我の有無に関しましても、スバル君が寝ている間にちゃんと確認していましたから心配はありませんよ。 Excuse me? ほら、レムもこう言ってくれて。今俺が寝てる間って言った。ですのでエミリア様もご安心ください。レム、レムさん、ちょっと、おーい。しかし応戦の妨害を目論む輩か。当然のことといえば当然のことだが、陰謀を渦巻くいい感じになってきたね。それも偽の候補者の仕業なのかしら。嘘をついたり邪魔したり、偽物って何
何がしたいの？きっと王様になってわがままとか贅沢放題したいんだろうね。表現が可愛すぎる気がしますが、おおむね大精霊様のおっしゃる通りでしょう。いずれにせよ不貞の輩です。王国を混乱に陥れようとする以上、手心を加えるべきではありません。徹底的にやるべきよ。姉様が徹底的って言うと本気で塵も残らなそうに聞こえるな。そこが姉様の素敵なところです。徹底的には考えるけど、偽物を見つけるのはちゃんとしなくちゃ。だってその人が見つからないと応戦は延期にされたままなのよね。不安材料を残したまま再開とは考えにくいでしょうね。そうね。ねえスバル、他の人たちはどう？みんなに会ってくれたんでしょ？他の人たちをどう思ったかって？前から知ってる候補者、クルスさんやアナスタシアさんとはチラッとだけど会ったことがあるの。プリシラとは話したことはなくて、遠くから見ただけだけど。Emilia casts her eyes down. It must be recalled the loop in which we encountered Priscilla at the upper star. Based on that interaction, I already know how uncomfortable it is for Emilia to engage with her. そもそもプリシラのことが得意なやつとか存在するのか？あるすらうまく扱えてなかったぞ。She wouldn't let anyone take the reins from her, and she'd behead anyone who even thought of it. That's the honest impression she left on me anyway. それで、後の候補者がフェルトちゃんでしょ？あの時ラインハルトが連れて行ったエミリア様がバルスを拾った時の関係者ですね。捨て犬とか捨て猫みたいな表現だな。猫や犬は可愛いでしょ。うぬぼれるのも大概にしなさい。姉様、スバル君だって可愛いですよ。はいはい、とにかくそのフェルト様を加えて最後メルティ様です。神竜教会のシスター様ですね。物腰も柔らかくて話しやすいいい子だよ。悪巧みとかできるタイプじゃないな。やっぱり他の人とも話してみたいな。特にちゃんと話してない子たちとは。 Saying this, Emilia burns with an urge to see the candidates she'd yet to meet, Failed and Melty. From what I could tell, those who didn't seem to be against Emilia in any way. Well, even other loops, Emilia generally had an easy time getting along with the other candidates. All except for Priscilla, of course. ロズワール様、どうかされましたか？いや、なかなか興味深い話が聞けたとも。もっと詳しく各陣営への所感を聞かせてもらえるとより助かるんだがね。所感って俺の？それは構わねえけども。And we also request I think deeply for a moment before going over my thoughts on each of the royal candidates' camps. まず偽物探しって観点で言うなら、それはどうして？まさかバルスのひいき目じゃないでしょう。単純にわざわざ偽物の候補者を立てたのに、それが貧民街から出馬じゃ勝ち目が薄いから、勝ち目のない策謀なんて意味ねえだろ。なるほど、道理だ。クルシさんは俺の体の治療の件を心よく引き受けてくれたこともそうだし、聞いた話だとクルシさんは王戦の本命って言われてるらしいじゃねえか。序盤から番外戦を仕掛けて変な疑いがかかる真似はやらないと思う。そういう手を使う人じゃなさそうだし。最後のはスバルの感想っぽいね。うるせえよ。Based on their upbringings, I think the chances of failed a crush being the imposters are low. Though they may be in stark contrast with each other, I'm confident about that. それとアナスタシアさんだが、アナスタシアさんが。I'm hard pressed for an answer with everyone's inquisitive gazes on me. In my mind, the chances of her being fake are low too. The reason I think that is because of Wolf. In one loop, he'd attack Anastasia and me. His intent to kill us back then all felt all too genuine. In other words, because she was targeted by someone trying to interfere with the royal selection, she definitely can't be Wolf's employer. But that's the only something I can remember. I've returned by death so many times, the past is non-existent now.That means I don't have a solid claim as to why I don't suspect her, that's why. 今のところは疑いは薄いかなと。今、いい関係の構築に向けて動いててさ。怪しい。行く。マルス、まさか寝返るつもり？金に釣られてまんまとくら替えかしら。
違うよ。姉様はなんでそんなに俺を裏切らせたいの。そんなに俺裏切り顔してる。ラム、そんなにスバルをからかわないの。一生懸命頑張ってくれてるんだから信じてあげなくちゃダメじゃない。エミリアだ。確かにアナスタシアさんのところにはスバルの好きなモフモフした子がいっぱいいるから目移りしちゃうかもだけど。エミリアだ。むむ、それは聞き捨てならないね。スバル、浮気はダメだよ。だってお前あんまり触らせてくれないじゃん。当たり前だよ。僕はリアの可愛い猫ちゃんだからね。そんなに安くないのさ。スバル、残念だったけどそんなに落ち込んじゃダメだからね。Emilia's eyes show me great pity after Puck gives me the cold shoulder. Why did this have to happen to me? とうもあれだ。アナスタシア様については保留としよう。そうなると残りは2つの陣営だが、スバル君に代わってご報告しますが、プリシラ様は偽物の候補者ではないかと。それは手紙にあった通り、妨害者が彼女を狙っていたからだね。はい、プリシラ様の従者であるアル様はレムと協力して敵を撃退してくださいました。ああそうなんだよ。なんでプリシラも偽物候補から脱落、うん、それで最後のメルティちゃんは。Amika Melty's gracious smile. I try my best to describe her. She's a nun from the Transcendent Dragon Chairs who gives a voice to the weak. She doesn't like conflict, is incredibly passionate, gets along with Tiger and. Subaru? I see Emilia's long eyelashes tremble. I didn't have an answer for these concerned eyes of hers. Up to now, I put a lot of thought and detective reasoning to weed out potential imposters.That was before I met up with Emilia and the others here. But after presenting my impressions like this, I realized something. Why do I not suspect Melty? I thought endlessly on how to expose the fake candidate off of everyone but Emilia. All my explanations have had little room to doubt. Everything follows some stream of logic and get to my conclusions, and yet... Melty-chan たちを疑わない客観的な根拠がいい。She's a good girl, there's no mistaking that. She's kind, that's not a lie, so she's real. That logic doesn't check out at all. Melty-chan は… Melty-sama は何だい？まだよくわからない。いい子なのは間違いないと。バルス、あなた。Letting out my inarticulate words, Rem looks like she's about to chew me out, but… わかったわ。スバル？ I mean, it's not Melty, it's Sakura, probably. Emilia-dan?レムと二人で頑張ってくれてすごく疲れたと思うの。私たちも着いたばっかりなのに質問詰めにしちゃってよくないと思うわ。うん、そうですね。正直スバル君たちはこちらの期待以上に働いてくれていましたから、ひとまず王都へ呼び出された以上、私たちも王城へそう遠くないうちに呼ばれるでしょうから。え、そうよね。スバル、レム、すごくありがとう。私いっぱい頑張るから、だから応援していてね。ああもちろんだ。バンバーバン。 And so ended our meeting with Emilia and the others. And I did once again we had our resolve to compete with all we've got in the royal selectionBut an inexhaustible doubt still swirls around in my head. The royal selection, the interloper, the witch cult. To save Emilia, Rem, and everyone else, and greet a tomorrow where we all smile together. Who exactly will I need to fight in order to do that? Melty. Thank you. Ah! Anyways, I'm going to end this video for today. It seems like we're finally getting close to the imposter. By the way, do you notice how Sakura doesn't wear the necklace? I don't know. To me, it's really odd. Like, I think we all know who the imposter is. And I think it's also very obvious who's kind of pulling the strings. But yeah, we will find that out maybe in the next part. So, if you liked it, please leave a like, leave a comment and tell me what you think about the story. And subscribe so you don't miss the next update. Bye bye!